Oke, ini kita lagi mau ganti juga water heater untuk pemanas kalau lagi tank cleaning air laut. Kita pakai heater ini. Nah, kebetulan yang lama sudah rusak, banyak bocor-bocornya, jadi ganti satu set. Oke, ini dia nomor ganti China. Oke, sekian dulu. Kalau yang asli mungkin Jepang dari factory-nya sama. Oke, inilah water heater yang lama udah rusak, bocor-bocor. Di damper locker aja.